Ramenez-les à la maison. Recueil de poésie publié par les éditions Le Vent en juin 2024. David Ben-Gurion voulait refleurir le désert. Aujourd'hui, nos fleurs les plus précieuses, ce sont nos enfants. Après l'ignominie terroriste du 7 octobre 2023, j'ai participé du 25 février au 8 mars 2024 à une mission volontaire organisée par l'association Génération Gamzon. Cette mission s'est déroulée au centre éducatif de Nitzana, tout près de l'ancienne cité nabatéenne, située dans le sud-ouest du désert israélien du Negev, près de la frontière égyptienne. J'étais présent à Tel Aviv sur la place des otages avec famille et sympathisants. C'est pour se rapprocher des vivants, car les otages sont bien de ce monde, que j'ai pris l'initiative du présent recueil pour témoigner que les otages sont toujours vivants. Ce recueil leur est dédié. Il exprime une expérience inoubliable d'un présent tragique qui ne peut être oublié. Am Israël Rai, le peuple d'Israël vit. Le jour arrivera parce que nous avons foi en la vie et l'espoir, et nous pourrons apprendre à dialoguer. Ne plus connaître le monde du trésor maintenant morcelé, intime, ronge le désastre matinal, vos ombres arrachées. Vers l'ailleurs des poussières au regard malfaisant, tendus sans obole, implorent vos mains un retour. Se nouent souffrance et destin en la spirale d'espérance et souffle sur le malheur, la cruauté et vos blessures. Enfants de la terre promise, dans le suspense du dénouement, brûle l'effroi vos innocences. Babille sur nos lèvres, nu un écouté silence, ensemencé de nuit, ray l'indigo, le bleu terrelette, ralliant le désert au trône dans la joie de la Torah. Ce jour-là, claudiqua le jour, alternant peine et rebond, oubliant Jacob pour Isaü, la barbarie d'entre les rêves hante le gouffre des cœurs. L'invisible parole branchue défigure la déforestation, manque vos fruits à la table sur le parvis de la douleur. Par inventé bruissement résonne depuis le tunnel des couloirs de terreur, sous la chaleur d'incendie vers les portes d'enfer, l'empreinte de vos absences. S'égare le temps en l'attente de votre ultime résurgence. De l'Aleph au Tav, en les yeux de l'esprit, tels des sentinelles du monde sans visage, voyagent les mots, interrogeant la langue. Par-delà les espaces, fut-elle d'un désir, l'ardeur d'un amour en l'ombre que nous sommes, s'apesantissent scellés dans la poussière, le souffle du passage, le parfum de votre silence. Vibre depuis l'arche sous la poussière du poussier, le cœur d'une pierre échappée au mutisme. Dans le dialogue de nos yeux se pétrifie le regard du réel, abreuve l'encre nos mots, chair au sang du souffle advenu. À toutes les voix du monde somme ma parole terre, inintelligible et captieuse, leurs irrévérentes harangues. Ancrée en le réel, erre l'ombre du vide. À chaque instant vibrent vos appels muets, gorgés de cris. Renaissent à l'aube disparus les visages. Allumez vos sourires. Sous le masque d'affres meurtris de sévices, sous les ruines de folie, interrogent vos yeux d'ange chaque ferment d'espoir. Quelle profonde blessure ramènerez-vous au jour? Quelle mémoire balafrée burinera vos rives? À rebours de la parole, tyrannise la voix du silence vos endurcies souffrances en le piège de pauvres abris. Nul bouclier à vos corps mortifiés, nulle empathie à votre adresse, ancrées à l'imposture vos ombres récriminent. Dans le sanguin soleil de ténébreux hiatus, déchire invisible le cri vos voix disparues. Votre langage de douleur n'a pas les mots. Saignent vos mains à défaut de vivre,
voire de renaître. Pour instruire la vérité qu'outrage le barbare. Exil forcé en brûlure intime, caché occulte la lumière, tenue le levain d'espérer. Au regard des malfaisants, en dépit de tout, par le durable temps, transmettent à l'âme la détresse, ses âpretés et souvenirs. De l'enclos du temps, éructent haineux, leur jet d'hostilité les Philistins assassins. Sur la poussière des larmes s'accroupit notre étoile, pleurant avec les anges. Pourtant, derrière l'infamie, s'offre le temps l'espoir qui se refuse à la psychose. À l'ombre de l'abysse, suppurent vos cicatrices. Par excès de vie, devrions-nous devenir orphelins? Cueillis en vos jardins au matin des sanglantes ténèbres, déchus en de muettes bouches, tels des pétales de coquelicots, arrachés à la joie, s'effacent les mots du visage et regardent encore le ciel déraciner vos yeux éteints. Des nœuds de souffrance au lit de terre tombale, franchissant la nuit, nommer il faut imprononçable l'inhumanité, mitraillant, mutilant, torturant et violant la chair du monde. En ce temps de manque, scande et résiste le souffle dans la parole du malheur. Poème écrit à Tel Aviv, place des Otages le 2 mars 2024, 21h. Fleurit ma prière en levant place des Otages à Tel Aviv. Entre néant et éternité, puisés en les visuels dans la contrainte de lumière, tourbillonnent ce soir violemment les chemins de folie. Entre chaises et nœuds dorés, vers la table dressée aux absences, par un sinistre reproduit tunnel, erre à fouiller l'image du monde en quête d'âme salvatrice. Soudain s'est éteinte la lumière abattue à contresens du matin. Gisent sous le vent noir les halos de vies innocentes immolées, les rires en leur dernière étreinte, dévastés l'espérance d'enfance. Près du silence, où pleure le sang, crient les peurs aux lèvres mortes. Méchante égare l'éclipse, la clarté de vos regards, subitement blêmes et défunts. Dans le sillage d'Amalek, pour effacer le mauvais silence sur la labyrinthique sente, délivre vos voix le souffle, allouant à l'ascension de l'âme le libre passage à la vie. Que votre mémoire soit bénie. La dernière innocence jaillit en l'orage néant vers la désespérance et le mutisme des oiseaux. Aux gardiens de l'enfer, aux monstres tueurs de vie, tout continuera, même apprendre à vivre aux victimes. Jusqu'à l'ultime espérance s'élève l'étoile d'inclémence pour qu'à l'ombre des ombres renaissent en chaque arbre précieux les mots d'amour. Au seuil du regard, vous dormez en nous, emparés de paroles. Dans la mémoire d'ici et de là-bas, où vous survivez, chantent à faune vos visages magnifiés, liés aux chaises vides. Depuis l'égout d'incertitude et le tourment de votre absence, se closent nos yeux pour ne plus les rouvrir, en la cage du temps, sans prier votre prompt retour. Somnambule résonne votre silence. Dans la tragédie des cœurs et du vent, vous parlez comme la nuit pétrifiée en la mémoire, fissurée d'amères saveurs, avide d'étreindre le jour pour vous nourrir à nouveau de désirs et de parfumés amours. À chacun de ces mots d'espoir germent de nouveaux silences. Comme un poème écrit au mur, chaque aube prononce une syllabe et tire le temps de tous les instants, comme si rien ne se passait en l'infinie déchirure des jours. Seule mutique, la musique clôt son cercueil de lumière.
renaîtront à Réim et en Israël, multiples des tribes of Nova, quand tous nous danserons. Emporte le vent au son de la lumière, éteinte une heure morte. Dans l'écho des cachots, bat ton cœur danse. Jusqu'au jour des jours expireront les couleurs ennemies. Nous scellons les fissures du silence et blâmons mensonge. Tu restes comme un otage en quête de dire ta solitude et de nommer le temps noir. Tu es au cœur de ce qui existe. Clamez vos noms sans ne rien savoir. Au-dedans du vent écrit ici quelqu'un au tremblant calame. Ce que dit briser ma voix vibre enfoui en ta moelle, expose ta royale couronne, s'offre en bouclier d'assaut. Tente d'énouer folles les ténèbres, la force de défense. Beaux comme des soleils, vous n'avez nulle part où respirer le printemps. Sans trêve de vous réclamer, au plus proche de nous-mêmes, vous reviendrez, la gorge dénouée, teinter la voix d'ombre cendrée, dans l'hymne libre de l'espoir, s'enivreront vos yeux de joie. Dansent dans la mémoire vide et tétés les troncs d'enfantine ronde, burine la vision des naissances, outragées, les utérus brûlant d'enfanter. On frappe à vos cœurs avec perversion et démence. À vous, instrument de possession s'insinue d'insolubles terreurs. Tressaille la fondation du tunnel perforé. Où êtes-vous? Contre la peur et l'invisibilité, en le défilé de galeries nauséeuses, se loge dans vos souffles le silence de l'oppression, le silence d'être loin de nous. Toute la nuit jusqu'à l'aurore, sans visage, tailla de la solitude le souffle de silence hurleur. Tout le jour, jusqu'au crépuscule, sans verbe, à terre la souffrance, la mélodie de paroles rompues. Il me fallut écrire en le feu du silence pour creuser un antre de lumière, exhumer par les mots le monde où luirait obscurité et présence. Serions-nous coupables d'être juifs? Avril 2024.